manginang tapasonang maruhat raho pikirata laho mamuka parapungan naho pita dia pala di botarion imalaho pahikut-ikut si tahun itu Tuhan Yesus tuh pinor silangi mertangi yang bima kita di bagas saruhat kanu amin. Mari di kita. Sai sol hot tu silani Jesus nganaku Marhite-hite guar ni bata ama dohot guarnya na Tuhan Yesus Kristus dohot guar nito di perbadian atau mau palangit dohot tano on amin. Maduk mauli hati mahamu di amai naung patahuk kamu majalo tohap di bagasan hati uroni siti anon ni akan abadiai ainung ngadiroro kita sian kumkoman ni hakolomuni jala dipocat kita tu bagasan harajaon ni anak
haholongan ni rohana ibagasan ibana ma adong dihita haluaw ni ima hasisan ni akkadosa martangyang mahita aliyaman namin na marhabang sa di banua gidjang madok molya tado hami tuho siyan nasa rohanami aidang hasuhatan holong ni roham tuhami disuruh do anak mo na sasaday tu portibyon manaon ragam si taonon haleaon itcak pastap dohot tijurpe rodi na manaon hamatian lahumokop hami asa malua hami siya dosa dohot siyan hamatian na manotongi rodo hami sonari tujolom marhite parnengota ni si taonon dohot hamamate ni Jesus Tuhan nami naing uhir tu rohanami berdi ni si taonon nai asa marhite inian uhir tu rohanami berdi ni si taonon nai nang balga ni holong mi asa mabiar kami to mangihok tumadikoko upulihok kami madiri nami tuho urasi mahami marhite mudar ni Jesus anak mi asa tung badia hami jalatakas malua kami sian gom-goman ni dosa dohot hamatian amen hudul mahamu marid di mahita jala mahiu Tuhan ta Yesus Kristus nungari takup ibana di bodari ni hari Kamisi dang maradian nasida mangaliai ibana marsitutu nasida patubu sitidangi gagap asatung bulus rohani silatus madabu uhum hamatian nungaragam di bahas silatus didok naing palwahukian HP lam gada do berdina di ahap Yesus ditanggali do bacuna dilicingi ibana nunga mamuka mabugang pamatangna cara mabawar mudar siani nunga dibahis susang duri tu si majujungna caladang maralang nasida mangalobuti asa dohot siat si bajujungna mabawar budari di dalam nakok matani hari di hari Jumati lam maniak ma akka bugangi mamereng si taonon ni Jesus dalam moru panosak nasida di Jesus saya songon jol mana menguas di mudar nasida sude lam gugo tahena sida majohon asa dipersilahkan di mana ujungna dibuat silatus maha putusani asa dipersilahkan Yesus nangpe dang adong salana
jalani dok ibana, lias ibana siani. Marsurak majahudi majalo Jesus, dibuat nasida ma Jesus tu Golgata, mamulus via dolorosa, mamulus dalas sitaunon. Molosongon nalabat Jesus, disuragi dio jarhon, sifat amat tinggangi bana, jala sifat alaus didodoni hau parsilang nadok doki ibana, nungalam sudah gogona, alani lojana, dohot alani mudar naung durus siapa matangna, hehe ibana, dia pehos ilangi, tukap ibana muse, dang tertuhuk nabe, dinasotolap sabe mabuan, ditakup nasida ma si Simon Kirene lahu mabuan hau para silang itu Golgata. Dung sahat tu Golgata lam gogoma marsura akka jahudi, saya songon na sebupak kilalan nama mereng hinapar si tahun ni Jesusi di Golgata di pihakon nasida ma hau para silangi. Dungi dia pengon nasida ma Jesus tusi di labang matangan na dohopan na sabur mamudari di pajong-jong mamuse hau parsilangi gatung ma Jesus disi marabura mamudar siapa na dohot tangan na dan pola makitir pakilalahan nasida di namar sasar mudar siap tangan dohopan na uju dilabak kotu silangi marsurak nasida songon nama ngolopon dung jong hau parsilangi jalagatung Jesus disi alayanggo Jesus tuhatai bulus dorohana mangauhon sudesi taunoni nungatakas dileoni bana dirina hasahatan ninasa si taunon ni jolma alani dosa alay dung gaung ibana disilangi dang laos mauhom ibana marsuara do ibana pitu halis sian silangi tapi gima suara nai marid di mahida gatung Jesus dihau parsilangi bohina dohot pamatang nandung alam mamotar alani lojana lau suhut nunga gudang mudar nada durusi deba bunar nai mardedik tutano diba laus mangipal di pamatangna alai laus adong dope nai baru mabaor sungut bugas nilabangi dang terpaidaida sositong na bernit ni parnihapan nai
alai anggo akan namar persilakon ibanai sunnahi sardo buhina dang tarida idaun na luja nasida manakoki doloki las rohana sida jala sebu pakilalanna mamereng Jesus na manaon na disilangi hape dinasongoni si taunon ni Jesusi jala songoni pangalahoni akka nama parsilakoni bana marsuara maibana manuaraho suara para jolo sia silangi didok ale amang marpamuati maroham binana sida aidang diboto nasida nabi nahen nasidai narikot maatong tangyang ni Tuhan Yesus sugut manugutinung ngalahu ibana tubalian martangyang sahala na disi dung dileho mangan 5.000 hanak dipamuli na toropi jala sisian na penung nga disuru ibana pajuluhot tubariba nakko maibana tudolok sasadasa martangyang disi martangyang ibana adorang sobongot tu Getsemane tolu hali ibana martangyang di Getsemane tangyang ido na para jolo ruar sian ibana dung gatung dihau porsilangi tung soboi dua baton ni manangaha para sauranna hasadaunna tu amai bulus nai hatani Tuhan Yesus madok dang diboto nasida nabi nahen nasida dang diboto na toropi haliau dohot hapariron na pinamasa nasida tu Jesusi dang diboto akka malim dohot situan na torop nabi nahen nasidai dang diboto akka parise gudang nai take na maoto alani portibion gudang nai akka na margoar bangso di bata akka padde agama akka si bajulod di masyarakat do di si hatoropan na maoto na jujud dang mamoto manang paula so diboto na binahenna tu Tuhan Yesus alai tunggu godo suara ni Yesus na martangyangi tangyang pangiduhan di hasisani dosa doi mangido hasisani dosa dia kana mangalia ibana na mangalicing ibana naing patartu saluhud jolma paboa hasisani dosa dosilang ni Jesusi doho doi hasisani dosaku dosata jala silangi mangalinggomi ngulum ido mual hangoluan mared de makita adong dosada muali di namar dosai masai gando muali pasorang rohani ai mudarni tuhatai domu alisito jurus nikor gatanoi makokopitaon didok rohana sida ikon pasubu kudu Yesus tu para jahat jala berdosa naing makulipi hacahato dohot dosa nasida dipersilakun nasida do ibana ditonga-tongani dua hala para jahat nasumalin takas nun ian didok sinatus nasuanong daposa salah ni Yesus takas do murah atusan ni hala pabuah sitidangi gaggap do naidok nasida taringot tu Tuhan Yesus ai didok diorai Yesus nasida manggarar guguat tu kaisar hape takas doido Yesus lehoma tu kaisar nasiak kaisari
Didok mangkuturi ibana di Galilea, Samaria dohok di Judea, hape hade maud do, hadameud do sian ibana. Alai dibahin na sida akal-akal, dibahin si pautoto laho paliaho Jesusi, gabi di tonga-tongan di para jahat ibana di para silakon, dan pola majua ibana. Ainunga radi ibana pasubukut tu para jahat, ainunga naung radi ibana majalo dosa ni portibion, ape tu ibana. Radi ibana gabi dosa, nangpe dang merdosa. Radi do ibana sikat tadi silangi. Nunga songoni haradion ni Jesus, hape doho dosa da siana tergatungi mangalia ibana. Songo pangalia ini aka soldadu napa uru-uru ibana. Marsini yang do ibana madok tu Tuhan Yesus. Aidang Kristus iho. Palu amadirim nak kami atong. Alelaus di hati haido dia lusi dongan nana tergatungi ibana didok. Dang dihabiari ho hape de batak. Atik pe rap khona uhup pita, uhum nati gordo natu hita, aita jalo upani pabahinata, alai anggo ibana, dangadong di ula nasoture, lau suhut ma didok tu Jesus, o Jesus, ingo tau, yadung sahat ho tu hara jauh mi, di dia do hita nuai, pardosa do hita. Rap dohot tu amang, rap dohot tu inang, dohot para jahat na mangali ajusi. Manang rap dohot para jahat na manat dadusana. Jala pasahat diri na tu Jesus. Dohot ibana mahita sonari. Rap pita makilala jala mangukku dosata. Asa dohot ita taruli di hatani Jesusi. Hatana paduahon jinohun nasya silangi. Situtudo hatakot tuho sadari yodo rap dohoto au di paradaiso. Mared de mahita. idama nungalam gale Tuhan Yesus. Nungalam sudah gogona, lam manitak muse mohop niari, dang tertaun mohop na molotonga ari disi. Maniak madihilala Yesus sudah pamatang nai,
hapedang tarhahuasa. Subuhi mana humusor, tangan na nauko na labangi di silangi. Niripu dodopak hinahacit nai rohana dohopak kilalana. Hape tontong do ubal gawolong na tujol mai. Ubal gawolong na tu kita. Ubal gawolong na tu hoinang. Tuina na doho sisian na dong disi. Tong do ubal gawolong na tu jolma. Ubal gawolong na tu hau. Tu kamu. Tu hoinang. Tu hoamang. Ubal gawolong na sian haber nito ni. Didok Yesus ma. Di ma inang anak ni. Huhud. Didok tu sisian nai. Di ma inang mi. Di tonga-tonga ni natoropi anong manang piga perempuan na makahulong iba na mangihuton iba na sa hatugol kata. Ang guak kasisian na hola si Johannes. Sisian haulongan ido na mangihuton iba na tugol kata. Lahodo sudena sida maporus. Dibereng Jesus do ang kaperempuan do sisian na sahalaki di tonga-tonga ni natoropi. Dang habatan na haciti ibana mamereng inana doho sisian nai. Dang habatan manangaha ibana mamereng ngau doho tamu. Suara na parjolo suara tua maidoi. Mangudihon akabar dosa. Suara na paduahon tu akabar dosa nama nopoti dosa na doi. Mangalihon baga-baga haluaon. Suara patuluhon tu akana porosia doi. Pada umuhod na sida songon keluarga ni Kristus. Manang akka ise na mamereng tu silangi. Manang akka ise na patutoru diri tu silangi. Silang ni Jesus di bagasan haporosyaon. Nung agabis ada keluarga na sida. Ima keluarga ni Kristus. Dang tarsuadaho si Maria so anak na Jesus. Dang tarpasiding ibana pakilala ni ina pangitubu mamereng Jesus i. Buhano pakilalamu inang. Out di pabereng-bereng ko. Ridang di siweo musongoni. Buhano rohamamang. Out surah. Sinuat tunas musongoni. Saiso mustabilu nama neat hati-hati. Dohot busu-busu na nama sa Tuhan Yesus i. Saisongon asom na tinetek kontubukang suara ni Yesus tunasida. Alay siya nasagogo ni haporosyaon. Itangiun nasida suara ni Yesus. Ay olat ni ima dijakun sisiani si Maria tu cabuna marid de mahita. Ma
sada rohana nang marse rakbe ruasna pasanga nunga marsaringar sian hau pinarsalangi suara hasisani dosa nunga terbigi baga-baga haluaon nunga dipadiri keluarga baru keluarga di Kristus sudai dipatupat Tuhan Yesus adorang susangat tu hosniari di hosniari di pukul 12 harian makulum masa dok perutibion lo jadoakan apistar sahatu tik kihamajuanon manakasi ahado nama sa ujui sangado didok gerhana nama sadisi alai boido ditotuhon nasohya masa gerhana di hati hai jeladakya dope masa jeladang boy masa gerhana sape tolu jom ai sahat tu pukul tolu nama kolomi atong ahado nama sadisi pabbeheran ni debatadoi ulaun ni debatadoi nunga dia peho sudi dosa di jolma tu Tuhan Yesus tongod doa kasahita diusung jala akka perdangolat tadi porosan alai anggoro hatta madok debatado nama micang mamukul doho pasi balibana HP alani pangalau siot ta ibana tertulang binahin ni hajahatot ta ibana mabugang apa itu ibana picang-picang perhitian ni hasurangata jala binahin ni bugang na malum hitalala ayoddo di patu pada bata humok kopita gabi dosa ibana so tumadda dosa asa gabi hati goran di bata kita di bagasan ibana ala naung di bagasan dosa ibana na so tumadda dosa naing patudu honon di bata na marujung tu holomo do dosa jala marujung tu hamatian lau suhut gabe tarida sude pakukupi tu Yesus naung gabe dosai mata ni hari pe dangolo paruar sino dangna mabai tarida Yesus naung gabe dosai dihilala Yesus do dadaholan natinopai songon namar siding-siding tu ibana dihalala do naung ditinggalkon amai ibana aitung so pardomu do debata do dosa tar dipukul tolu di ujung ni hahulomuni marsuara nagogo ma Yesus Eli Eli lama sabatani debataku boasa tung tadi kono muau songoni major ni Panginoon ni dosai debata anak debata di tadi ko debata da tadi kono debata do kita alai dosa alai alanau tu Yesus ape dosa tai gabe ibana madi tadi ko namai asa gabe saur ibana dohot kita di bagasa Yesus di padame jala di padengkat debata dirina do jolma Yesus do pardameata ibana do pardengkanata mared de mahita
macai patardo di saluhut na toro pangajaron ni Tuhan Yesus. Paboy bana do silihok kanguluan, kudang do nang paddohat di hataw ni bana lao paadar ko ni. Ido nang nahinatahon na tuboro sa Mariay, di na nidok na. Out di botoho, basa-basa ni di bata, jala out di terdaho, na mangido ay inumos yako, ra oloho mangido tu ibana. Dungi lehonon nama tuho aik na mangulu. Na manginum aik si lehono ki naso tupa mauas bero di saleleng-deleng na. Ayanggo aik si lehono ki kami mual doi di bagasan ibana. Nama baur saat rodi hanguluan saleleng-leleng na. Gareriata he dada holan ibana aik hanguluan alai marperbui dui nang tuakka na porosia di ibana ai didok akabatang aik na mangulu do na mabaur sian na porosia diau alai nang pe ibana mual hanguluan nang pe batang aik na mangulu mabaur sian na porosia di ibana di juhun ibana do sian hau pinar silangi padohan na palimakon mauasaw boha doboy mauas mual hanguluan songoni mahaci ni sitaunoni nungatunggunang mabaur jala durus mudar sian pamatangna manitak do muse mohop ni mataniari namabahin merdek-dekin hodok sian pamatangna jalalaus marsapur dohok mudari sunguni hacina suadong sinumod di tanganna tung surapi adong subuhi banginon na tu pamatangna pamanganna suadong nabuhi mangurupi sude akka marsitading tu ibana asing niya ka buru-buru na marhaga leoni doho si Johannes sisian holongan nai nang pe mual hanguluan ibana nang pedang mauas be na majalo si inumon sian ibana alai alani hacit ni sita non nai mauas do ibana ale langsung do mauas ibana di haroro ni jol mamajalo pakokop nai mauas ibana di haroro ni akka na kinobasan nai mauas ibana di haroro ni akka sisian nai mauas do ibana di harota saunari mauas do Jesus di haroro minang mauas do Jesus di haroro mamang olo doho pasobu uas de Jesusi mared de mahita
nunga lambot ari lumubi di paretongan ni ari ujui di bangsa Yahudi dalam pukul 12 borngin mamuka ari namang ihut di pukul 6 bot ari doi masa pukul 6 bot ari nunga di rajumina sidai ari marsukutna di bagasan haparironi di bagasan hacitoni nunga dihilala Tuhan Yesus naung sikop diulai ibana ulau pakok koboni nunga dihilala naing bungot ibana hamatea ujung ni hukum ni debata alani dosa dihilala Tuhan Yesus naung sudah sikop diula ibana dicowon ibana masih silangi nunga marujung nunga marujung persirangan di debata doho jolma ai di bagasan pakopon napinat pani jusi ngamardong musi debata doho jolma di pakokopan nai nunga di padomu debata dirina doho jolma nunga marujung huaso ni dosa nunga marujung huaso ni sibolis di bagasan Yesus sudah akan aporsia mar koko jalamar kuaso madok laho maho bolis ia labukon nunga marujung laos marlapatat doi nunga ripas jala sikop holong ni debata mangulusi kita nunga sikop jala ripas asini rohana mamornohi ngoluta nunga ripas jala sikop jupak kita hanguluan ay nunga sikop ruar kita sian hamatiat nunga marujung lau suhu doi jauh-jauh tu kita nunga marujung panudaliota tu debata nunga marujung hamala sota marsaur do debata auhon turoham kacit parir paet do di tahun Yesus laho patupai maret de mahita ikon saibana ibotoku ujung sunat terpajali Tuhan binat silang nigatku nungatung loja tu hatai nungatung masih palibana nungatung lam suda gogona nungalobi siat tolu jom imana gatung di hau parsilangi tu gijang ibana dang marhasak
kotan tutoru dang marhapiahan ikon lam dirut-rut pakilanna ay lam rusur pamatangna lam mariba matanganna dohopatna pangalabangani ruar mamuse mudar siani alai danga pala doras be ay nung alam sudah mudar siapa matangna tung sudedo pangotak ni galup ha citoni dihilala ibana adong donian namarudukot tu ibana angkur namar saur pogu nani pakai halak ujui sikan ni oba bius asa umiran nian dihilala tangolo Jesus macalo aikon hilalaon na sude uhum ni debata tu dosa di bagasan roha doho pikiran doho pakilalan naturang dihilala Tuhan Yesus naing marujung manguduna naing pelehonon na madirina tuhamai di bagasan roha naturang ibana dang boy pangota ni sitanoni mangago roha do pikiran na di parasoran na dohot amai dungi di jauh Tuhan Yesus ma amang tu bagasan tanganmu mahu pasahat todiku dung didok songoni tos mahosana laos rimma kita jongjong martangiang mahita tapasahat masudi pagi doata tua dopan di bata tangi homa tangi yang namin na pungot Tuhan tangi homa panggiduhan namin Tuhan napaikut-ikut si tahun ini natarilu-ilu haminuai naro hami tuturun di silami tangi hom mahami Tuhan uras mahami siak kadosaon kami payas ma pamatang nami osia sudia kasahit marhite mudar puna durus di haupin urus ilangi buat ma sudia kasih tau non amin na mangarsaki roha do pikiran na
Na jujut mapai kami tumatangis. Buat mai. Buat mai siar roha doh pikiran nami. Duni sunang paroha nami. Mau lihat baliho Tuhan. Tunguluy ma. Bartulo monero hampang iduan ni sudir was ni huriamon. Pangiduan niya kana kosong. Pangiduan nam. Loas mamang abing-abing pahopu na masihol mar pahopu. Loas ma maranak marburu nasugabi dope. Loas ma Tuhan. Na masihol marparu main marhela loas ma marlas tiroa hani di bagasoko muliati di honung nga di tangi hoko tangian nami mauliati madiko. Amin. Mari di kita jong mahita terus kita magedehon edion
Jadi idama laos dinasatok kini maribak mahire-hire na dibagas coroi siagijang rori ditoru di bagasan hamate ni Yusi jupang mana irok ni apostol Petrus ay bangso na pinilit do hamu hamalimon na raja bangso na badia hum na gidongkoman asatung dibaritahu kamu dingkan ni harwaon ni ibana naung maju hamu sian na holom tu hati uron halong angani Laos songonido di pangukabosada ayat onom didok dijadi hodo kita gabe harajaon hamalimon ni debata doge humutal matanoi marigat ma dohot akka batu mamak mukkap ma dohot akka tanoman dungi hehe ma daging nina torop nabadia akka namodom disi gabe ruar mana sida siana katanomani jadi dong hehe Jesus rona sida tu hutan abadiai patarida honna sida tu natorop tu torop halak di patarida hodo disi ia di hamate ni Yusi nunga talu hamatian alai di batari tu portibion nunga hehe Jesus sian namate nunga mati Jesus nunga hehe bana jalan nunga manaik tu banua gicang macai nal disi holong di hatta palua kita sia dosa doh si hamatean dan gatung be ibana nuaing di hau pinar silangi dan jongjong be nuaing silangi di Golgota alai angko suara ni Yesus di silangi ikut tong-tong marsaringar di tonga-tongata marsaringar di ngoluta auhon jala alusi saunari nang tutiki naro amin marede mahita siap buke nomor para 12 ayat sada dohot ayat tulu laos rimma hamu jongjong saluhudna
ila nikolda paso diri kudusi do pasu goparda lanaki rap magita mangiduhon tangiang khatopatai alea manami na di banua gijang say pinarbadia magwarmu say roma harajonmu sesau molo meneruham di manotong songon di banua gijang lehon matuham isro nangoluan siapari sisa madusanami songon panesanami di dosa idongan namar dosa tuhami unak kami tugion tu pamucina jalo hamu mapaso paso siana mata de bata jala mulak mahamu di bagasan dame dohol las ni roha sonang ni roha asini roha ni Tuhan Yesus Kristus holong ni roha ni de bata ama dohot persauran itu di perbadiama nama dongani mamasu hamu salukutna Amin, amin, amin. Horas, selamat Jumat Agung, tajalang nawi tajalang, Tuhan teman-teman dongani, mama masuk kita saluhutna.